Esta noche, queridos amigos, voy a presentar a un poeta donostiarra. Lo he elegido por dos causas. Una, porque sus textos son de una originalidad notable. Y también porque creo que su obra no ha tenido la repercusión, o tenía que tener mucha más repercusión de la que ha tenido. Habida cuenta de ser un poeta del que se ha hablado, se ha ponderado mucho, como en el caso de García Baena o Fernando Quiñones, poetas que han premiado uno de los dos libros de los que que traigo hoy. Jorge Carrero Harín es un hombre que siempre se ha movido en ámbitos culturales y literarios. Él es actor de teatro y también ha trabajado sobre cuestiones de doblaje. Incluso lo hemos podido ver en alguna grabación o en alguna serie de televisión española. La poesía de Jorge Carrero Harín se caracteriza por hacer uso de pequeños amagos, de insinuaciones, pequeños tesoros que él guarda para sí y que a veces nos permite entrar en ellos, no del todo, pero la lectura atenta nos permite desvelarlo. De sus dos libros, Manual de Ortopedia y Cartuja de Brooklyn, voy a leer unos textos y tengan ustedes en cuenta que yo lo digo. Quizás otros no estén de acuerdo conmigo, pero vamos. Quiero manifestar que la poesía de Jorge puede, para algunos, indudablemente para algunos resultará interesantísima, y para otros, naturalmente, menos. Pero lo que está claro es que a nadie estoy seguro de que dejará indiferentes. Voy a empezar, ya toca la lectura de uno de sus libros. ¿En qué tiempo se ha de decir aleluya? Guárdame como al pelícano excelente. Guárdame como al triángulo en su forma. Guárdame como a la hipérbole en su limbo. Guárdame como al monóxido, tan nuestro. Guárdanos, Señor, déjanos en paz. Aleluya. De cómo se han de celebrar los laudes. Por ti madrugo, Dios mío, por ti madrugo, Dios mío. Entona este himno la asamblea minutos antes del aperitivo. Alaba al Eterno por ser la maravilla, el aroma de la salvia y la cloaca salutífera, la brisa de la noche, la plenitud del vino, la aurícula sumisa a nuestro ritmo, el deje de los otros susurrando misterios sacratísimos. Señor, pan y visado. ¿Cuál debe ser el abad? De nuestra cartuja, abad. Pretextos no te faltan, desaliento y ceniza en la heredad del recuerdo conforman tu sustancia.
poco más. Tu cuerpo fresco con propio olor, suavísimo, no vivirá en el tiempo. No reprendas, exhortes o amenaces, sopa y silencio sean tu destino. Oblato en Brooklyn. Aliviadle con Transilium y Givenchy. Proviene de un solar inverosímil, heredad de carbunclos y amatistas. Dispensadle diclorato, ámbar, piedra, hijuelas de lino o cáñamo. Contemplad su perfil de apóstol, de gorrión libidinoso, mientras nos canta Walk. Oblato en Brooklyn. El metro negro y zaino, reduplicado, expira la belleza mortal de la caoba, el monóxido libérrimo de un príncipe del Bronx, el monóxido excrecente de la Comtesse Mimi d'Arcange et de Croix, el monóxido tibio, lacerante de nuestro oblato Brooklyn, ya entre nosotros. De la humildad. Tú, sin fruto, sin gesto, sin caída graciosa de la mano, acógete a la rama del olivo que fuera lábaro y consolación de los mayores. Que la avispa levísima no quiebre la rectitud del justo y sea optimista. Todo acaba. Si deben tener los monjes alguna cosa propia, proyecte Zurbarán su luz sobre tu encía paleta. Mientes con el orgullo de un príncipe del tórax. Llamas lindo al monje añoso. Tuyos los dólares, la exhalación. Exhalación monódica de nuestra voz ajada y los zarcillos de Campbells. Que la brisa fluvial que te define, noble, leal, espléndida, adventicia, halle su mar en Arcadia Street. Síndrome de Alberich, viático estival. La señora te ofreció transporte, mediado el año 20. Calor, moscas y un vaho inefable a quisquillas y percebes conforman el proscenio. Aunque ubicuo y suave tu perfil en los bordillos, recuerda aquel detalle traslaticio y da, señor, un yugo de perpetua esclavitud. Primero al vil moquillo, también a la tristeza, para que nunca digan de nosotros. Se echan al suelo y mueren. Paso de ambladura. Ejercicio de rehabilitación 1. En cuencos de cristal hilado, pócimas disponen las manos de Voltaire. Mas no amansan, no doman, no recogen y embridan su ficación libérrima. Entre Quevedo y San Juan, el límite preciso de los meros, el fuego y la caricia, la alondra y el neblí. La muerte es nuestra. Y vertebra, sin ella no hay locura, ni tetilla en la perdiz. Fuera así la bellísima Camargo, nuestra bellísima Camargo, algo más que una simple bailarina. Salud, don Pedro de Lara, don Luis de Castro, salud. Huele a paraíso el sintagma macho almendro. Mejor si cabe que San Gerardo María de Mayela. Su estructura es inefable y habita el campo sacratísima del toro de Mitra. Dijera lo que dijese Benedicto XIV, no hay índice celeste que provoque tal aroma innominado. Solo la belleza sin límite del templo, el atrio fascinante que promete el gozo mortal, pues todo es exceso. Habrán comprobado ustedes, vosotros,
el uso de la ironía y del sarcasmo, que es una de las señas más notables, más peculiares de la poesía de mi tocayo Jorge.